Үөлэннэһэн үөскээбит үүнэр үтүө ыччакка ыксалаһан олорор ытык-мааны ыалга итии, истиҥ, ыраас, чэппиэрдээҕи эҕэрдэ буолуохтун доҕоттор. Үтүө күнүнэн! Чаҕыл күннүүн мичээрэ чэбдик чэппиэрбит чэмэлийэн тиийэн кэлэ оҕуста дии. Ол ат эһиги күөх экраҥҥытыгар, күн оройугар дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт эйгэ биэрии тахсар. Күндү доҕоттор, отон наар буоларын курдук биһиги аһаҕас эпиргэ үлэлиибит. Онон доҕоттор тоҕоостоох ыйытыыларгытын, сылаас эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp нүмербитигэр ыытан иһин биһиги хайаан даҕаны доргуччу ааҕан иһитинэриэхпит. Доҕоттор, туора олоруман, кыттыһын биһиги кэпсэтиибитигэр. Биһигиннин биир эйгэҕэ буолуҥ. Киһи айылҕалыын быстыспат ситимнээхти бу дьыл кэмэ уларыйыытыттан, ый күн хаамыытын кытта олох ыкса сибээстээх. Бүгүн биһигэххэ олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук күн-дьыл эргиирин чинчийэр Александр Августович биһиэхэ кэлэн олорор, кини сиэнинэн Аманныын. Александр Августович уонна Аман үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Александр мин эйиттэн ыытыахпын бу. Это бастатан туран биһиги көрөөччүлэрбитин бэйэбитин билсиһиннэриэххин. Кимтэн хааннаах, хантан кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһи буолаҕын? Оттон Александр Дьарааһынап диэммин, Ньурба улууһун Күндээдэтиттэн төрүттээхпин. Кэргэмминээн Маргариталыын иккиэн географ идэлээхпит. Ньыгынан оттон бу идэбитинэн холобур Маргарита өр сылларга бу Саха государственнай университетыгар биология-географическай факультекка үлэлээбитэ. Мин кыратык идэбин уларытаммын үөрэх министерствотыгар өр сылларга бу экономическай блокка үлэлээбитим, билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлиибин. Бэйэбит оттон икки кыыстаахпыт уонна алта иһиэннээхпит, биэс уол уонна биир кыыс. Аман бастакы сиэҥҥит. Бүгүн Аман Аман сиэнин. Аман да бастакы хаамай күтүлээх сиэммит. Мен хата көрө көрө уолун кытта сылдьар дуу диибин ээ. Олох Андарал эһээҕи майгыннаабаккын дии. Сөп доҕор, ото бу күнү дьылы кэтээн көрөр эбиккит Бу маннык оттон биһиги республикабытыгар хаһыакка да тахсыбыккыт, биһиги ханаалбытыгар элбэхтэ биирилэргэ да тахса сылдьыбыккыт. Ото биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сырдатыахха эрэ. Хайдах ити сылы бу дьылы кэтээн көрөр диэн ити хайдах хантан саҕаламмытай? Ити оттон төрүөтэ то бу уолга сытар, бу уол бастакы иһиэммит үһүс кылааска үөрэнэ сырыттаҕына бу куорат эйгэтигэр хайдах биһиги то бэйэбит мин кэргэминээн тыаҕа үөскээбит дьоммут буоллаҕа. Ону бу иһиэннэрбитин көрөммүт тыаҕа кинилэр бу тулалыыр эйгэлэриттэн, тулалыыр айылҕаларыттан хайдах эрэ маннык тэйэн күннээҕи олохторугар хайдах эрэ барыта массыына, автобус, оскуола быыһыгар буолан хаалбытын иһин. Оттон мин бэһис кылааска үөрэнэ сылдьаммын география учуутала ол күндээдэҕэ Петр Кириллович Григорьев диэн күн-дьыл кэтээн көрүүтүн бу оскуола кэмигэр бу бэһис кылааска биир сыл толорор этибит. Улаата холобур сарсыарда аайы салгын температуратын, тыал хайысхатын, сөҥүү түһэрин игин. Итинник өйгө-санааҕа киирэммит бу хаатыр уолбутун онно чугаһатыахпыт, сиэммитин онно чугаһатыахпыт диэн бу киниэхэ анаммыт күннүк 2016 сыллаахха бу кини үһүс кылааска үөрэнэ сыртаҕын тахсыбыта. Сиэҥҥэр анаан таһаардым, бастатан турар. Онтукан киэҥ араҥаҕа тахсан кэллэ. Тон ото быйыл тохсус күннүк таҕыста. Тохсус күннүк. Тохсус күннүк таҕыста. Аны итинник оттон билэ этэргэ этэбит социальнай күннүк диэн уонна бу айылҕа күннүгэ диэн холобур социальнай ый диэн баар, айылҕа ыйа диэн баар. Олунньу ыйбыт бастакы күнэ хаҕаламмыта тонномно бу ахсыс хонуга буоллаҕа дии. Онтон айылҕа ыйынан олунньу ыйбыт бу өйүн онус чыыһылаҕа хаҥа ый тахсаары турар. Онон холобур итинник араастаһык бу географ буолар бу быһыытынан итиннэ эмиэ айылҕа тэтимигэр игин болҕомто уурар этибит. Оннук оттон бу оҕону бу бастатан туран бу дьиэтиттэн таххан баран күн-дьыл хайдаҕый, ардах түһэр дуу, хаар түһэр дуу, тымныы дуу, сылаас дуу диэҥҥэ. Онтон халайтараммыт бу күн аайы маннык билиэтэттэрэн үлэтин тон хаҕалаатахпыт дии. Сабата биһи көрөөччүлэрбэ кыратык сырдатыам этэ, баҕар күннүк диэни билбэт дьон баара булу. Күннүк диэн доҕоттор. Нучалыыта дневник диэн. Онтон көрдөрөбүт да көрөөччүлэрбитир күннүк диэн. Бу маннык курдук биһиги наһаа үчүгэй күннүктээх күннүк таһаарыла тохсус тохсуһун таҕыста. Тохсуһун таҕыста. Тохсуһун таҕыста уонна маннык курдук таблицалары күнүн аайы толороҕутта. Күн аайы. Аха. Бу туһунан кырдык кэпсээр күннүк туһунан. Күн аайы холобур бу салгын температуратын Маннык көрдөрүөххэй. Салгын температуратын манна туруорар балаһа бар. Онтон аллараа өттүгэр тыал хайысхатын, былытырыыны, сөҥүүнү. Маны таһынан бу ый халандаара бар. Үөһэ холобур, бу ый халандаарынан ыйбыт хаһан туолары, ый хаһан үүнэрий диэн. Аны бу зодиак билиилэрэ бааллар. Биһи холобур хас биирдии киһиэхэ күн холобур халандаарынан сылга биирдэ киһи зодиагын билиэтэ кэлэн ааһар диye. Холобур ититэбит оҕус, сараак. Онтон ый киэнинэн буллаҕына ыйга биирдэ кэлэн ааһар бу зодиактар билиилэрэ. Ыйга эмиэ кэлэн ааһар. Ыйга кэлэн ааһар бу ый хаамыытын. Онон итиннэ бу бу дьиҥэ астрология уонна астрономия наһаа дириҥ эптэ. Ис иһиттэн ону киһи бу күннээҥҥи олохпутугар айылҕа тэтимин, айылҕа күүһүн хайдах туһаныахха хөбүй диэн бу күннүк эмиэ ити биир иккис өрүт онно сытар. Тоҕо диэтэххэ ый хаамыытынан киһи бэйэтин туругар улахан уларыйыылар тахсаллар буолла. Эптэ. Аны бу сылбыт түөрт дьыллаах ааһа ол кэмнэр эмиэ киһиэхэ эмиэ араастык дьайаллар. Онон итиннэ бу күннүккэ үлэҕэ элбэх ити үлэтэ. Холобура Александр Августович, это мин истибиппинэн эһиги бу ыйы эрэ буолбакка, сулустар эрэ буолбакка, ардаҕы тыалы эрэ буолбакка, оннооҕор кус хаһан кэлэрин, от хаһан чэлгиэрин, кымырдаҕас хаһан төрүү үөскүүрүн кытары эмиэ кэтээн көрөр эбиккит. Ити бу хайдах барыта кэтэнэрий? Холобур, эн дьиэ таһыгар дуу эбэтэр наар айылҕаҕа алтыһарыйдаҕын дуу? Ити күннүкпүт эмиэ биир ураты өрүтэ. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу республикабыт үрдүнэн араас улуустарга, нэһилиэктэргэ олорор күнү-дьылы кэтээн көрөөччү бэйэбит курдук дьону түмэммит WhatsApp бөлөхтөөхпүт. Ээ, олох түмсүү. Түмсүү бар. Бу бөлөхпүт буоллаҕына, холобур, ордук хайыҥҥы кэмҥэ үчүгэйдик үлэлиир дии саныыбыт. Олор Бүлүү бөлөххө хас биирдии холобур Хунтаартан хаҕалаан Хунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай ити барыта ханна ардах түһэрин, ханна туох буоларын, иин барытын бэйэлэри билсиһиннэри олорор буоланнар бу 2-3 хонугунан ханна кэлиэн сөбү иҥнин барытын биһи маны кэпсэтэн быһаарса олоробут. Билэ олоробут. Аха. Инньэ гынан холобур бастакы кус хаһан кэлбитин, иҥин биһи ити барыта ханна кэлбитин иин барытын ини билэ олоробут. Сөп. Онон ити Народ күүһэ көмөл күүһэ. Оннук. Аха, хас биирдии улууска баар. Аҕыйах улууска суох быһыылаах. Ону күн аайы ити билигин интернет итиме хайдан ити батсаабынан кэпсэтэ олоробут буоллаҕа дии. Онтон аман дьэ бу бастакы күннүккүн толорор кэмнэргин хайдах аныгыный хайдах дьэ бу төһө ыарахан этэ үһүс кылаас оҕото диэн кыра оҕо буллаҕай дьэ Нар аҕан диэппин барбын эһэҥ хайдах сыһыардай эһэҥ хайдах сыһыардай бу күннүгү толорорго Сити бастаан тахсыбытыгар сарсыарда маҥан кытта алта чааска турар этибит. Онно радиону холбоон хас градус буолбутун, тыал хайысхатын игин буолан истэн баран суруйар этим. Күннүккүн толороҕун. Онтон үөрэнэн хаалдын олох сыл аайы толоро сылдьарга, күн аайы толоро сылдьарга. Онтон кэлин уже гидромет сайтыгар барыта бар, шөбат хаан баар көрөн, хас чааска хас буолбутун. Ону бэлиэтиир буллааһын дьэ бу дьэ былырыын баччаларга маннык сылаас күн этэ, ардахтаах күн эбиһиттэн кэтэнэн көрөҕүн. Ону хаама интэриэһинэй диэн манна бэйэни бэлиэтинии, бэйэ туругу кэтээн көрүү диэн күннүк баар эбитти. Ити ити кэнники киирбитэ, бу киирбитэ икки сыл буолла. Бу ити төрүөтүнэн буоллаҕына Майа Филипп Гаврильевич Окуловка баатынан Майа орто оскуолатын халайааччылара бу оҕо доруобуйатыгар болҕомто уураннар бу айылҕа тэтимин кытта оҕо туругун хайда билитэххэ сөбүй диэн ньыгынан былырыыҥҥыттан ыла биһи күннүкпүтүгэр туспа балаһа киирдэ. Ол аата кинилэр бу күн аайы оҕо төһө метр хаампытын, төһө уу испитин, телефонугар төһө бириэмэ олорбутун, ый хаҕаланыытыгар, ый бүтүүтүгэр ыйааһына төһөнүй, уҥуоҕун үрдүгэ төһөнүй, бэйэтин бу настырыанньата, ис туруга хайдаҕа иҥин барытын бэлиэтэнэр ити турук бу ол Филипп Гаврилович Охлопка аатынан Майар оскуолата кинилэр киллэрбит ити балаһалара. Инньэ гынан ити доруобуйа диэн бырайыактаахтар, кинилэр оскуоланан бу күннүгү толороллор. Ити улахан дьыала. Оннук бөҕө булду. Хаһан эмит тыһыынча сыл ааспытын кэннэ ол ол хаҕынааҕы археологтар хаһыы оҥоро сылдьан бу эһиги күннүккүтүн булан ыллахтарына бу наһаа да үчүгэй тугу дьыаланы оҥорбуттар эбит дии саныахтара. Ол манна кырдьык даҕаны тохсус күннүк тахсар буоллаҕына билигин барытын маны мунньан көрдөххүнэ анализтаан көрдөххүнэ холобур аныгыскы сылга өссө бу Кэнэҕэски кэлэр сыл бу туохпутун, күммүтүн, дьылбытын сабаҕалаан таарык көһөп булдуга ди. Мин санаабар. Сабаҕалыахха сөп. Үбүлүөйдээх күннүк. Сөп, бир барыта били эргийэн кэлэ турар дииллэр дии. Били кэм буола-буола. Оннук. 12 жыл буола-буола эргийэн кэлэр. Онтуката то хайдах эн туох тиһэлигин? Бу мин аман тон киниэхэ хайыахпын баҕарабын бу аман буллаҕына хас да сыл ити конкурска кыттыбыта. Ону ыйынан үлэлээбит үлэтэ баар биир үлэтэ диэн бу хаҥа ыйга туох кэтээн көрүүтэ уонна хаха иһигэр икки тымныы полюһа бар дии бу Дьааҥы уонна Верхоянский уонна Өймөкөөн. Билиҥҥи кэмҥэ хайатыгар тымныыный диэн онон иҥин кэтээн көрбүт. Онуттан механабар бу НПК-ларга иһин кыттыбыт уолчаан ону кэпсиэн сөп эбитэ буолла. Дьэ ханна тымныы эбит ям? Драма кэпсээ эрэ ханнара. 16-19 сылларга бэйэм итинэ үлэлээбитим. Эмиэ сайтка киирэн Өймөкөөҥҥө уонна Верхоянскайга ити муҥутуур кыраадыстарын бэлиэтээбитим. Сонунан кэтээн көрүппэр элбэхтэ Өймөкөөҥҥө тымныы диэн быһаарбытым. Түөрт сыл кэтээн көрдө. 16, 17, 18, 19, түөрт сыл. Биэһэн градустан намыһах температура. Бу конференцияға кыттыбытын да оны? Миэстэлэстин. Сөп доҕор, онтон өссө Александр Августович, манна өссө оҕолору сыһыара эһиги бу конкурс тэрийэр эбиккит Сөп оҕолору сыһыаран уонна элбэх республикаттан кыттыыны ылаллар, ол туһунан кырдык сырдатар. Ити конкурспут 2018 сылтан хаҕаламмыта. Туох үөрэх министиэристибэтин уонна айылҕа харыстабылара тутатына маны өйөөбүттэрэ бу оҕоҕо туһалаах диэн инньэ гынан бу конкурспут хабаана билигин республика элбэх оройуоннарыттан кытталлар. Бу били пандемия буолуон иннинэ барыта манна кэлэннэр оҕолор кыттар эбит буоллахтарын ити пандемия кэнниттэн билин барыта хайдары онлайн буолан хаалла. Ону манна буллаҕына сыалай оскуоланан кыттыы диэн баар көтөөн көрөбүт, кылааһынан кытталлар, бидилээн учууталлар оҕолору кытта үлэлэһэллэр уонна төрөппүттэр оҕолору кытта үлэлэһэллэр. Ону хаамай холобур бүгүҥҥү турукка бу арый көдьүүстээҕэ төрөппүт бэйэтин оҕотун кытта бу маны үлэлиирэ ордуга көстөн таҕыста. Холобур ити Диана Хлопкова диэн оҕо баар, билигин алтыс кылааска үөрэнэр, Майа гуманитарнай лицейигэр үөрэнэр оҕо баар. Даяна Колтовская диэн Хаҥалас Бэстээҕиттэн билигин тохсус кылаас буолла быһылаах. Орто Халыматтан, Алаһыайтан Саша Потапов диэн эмиэ тохсус кылаас. Ити оҕолор олох бу конкурстан ахсыс төгүлүн ыытыллаары турар была быйыл кини бу хетте холобур конкурска кытыннахтара диһэ. О хайдах бэйэҕит көҕүлэһэҥҥитинэн дуо эбэтэр ким эрэ өйүүр дуо конкурска? Оттон үөрэх министерствота уонна айылҕа министерствота тэҥҥэ ити конкурс тэрийэбит буолла. Тэрийэбит. Инньэ аны буллаҕына биһигини улахан хабааннаах. Улахан хабааннаах. Русское географическое общество бу Хахахиринааҕы филиала диэн гидромедслужба холобур ити организатор быһыытынан бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ити институт естественных наук бу балар бары холбоон тэрийэбит балар. Аны буоллаҕына бу биристэрбитигэр биһиги буоллаҕына Хаха сиригэр элбэх билгэһит уонна дьылдьыт олорон ааста эптэ. Олар хыдьааннара, кинилэр хыдьааннара бу хаччынан бириис туруораннар оҕолору бириэмийэҕэ хайыыллара. Онон ити хайа баҕарар өттүттэн бу көмө ыламмыт бу конкурс ото хабаан. Аны бу конкурска ылан көрдөххүнэ манна туох да ураты дьоҕур иҥин наата туох дибэт да. Хасыарда тураҥҥа холобур халгын температуратын, тыал хайысхатын Олох Бэрээдэктээх буолуохтара наада диэн. Ону этэбин оттон бу мээнэ оҕо аны толорбот эбит эбитэ. Дьэрэ хайдах оҕо толорор эбит. Бу маны буллаҕына олох ураты билет эргэллы бэйэтэ ис иһиттэн хайдара тэрээһиннээх уонна иһин биир кыра оҕоҕо аан бастаан бу учуутала төрөппүтэ хайыр балла холобур бу оҕо даҕаны холобур үһүс кылааска үөрэнэр этэ билин уон биирис кылаас биһи көрөбүт кини тэрээһиннээх Кини мээнэ онно манна хойутаабат этэ. Бу күннүк дьайбыта буолуо диэһэн бээтэр ис хаана оннук эбитэ. Киһини бэрээдэктиир, оҕону бэрээдэктиир. Аны буллаҕына ити билгэлэри үөрэттэҕинэ кини хайдара маннык айар дьоҕура иҥин арыллаан иҥин тохтуур эбит. Уонна били айылҕаҕар чугас буллаан хаха киһитэ буолан баран эптэ. Аны тубу хахалар эрэ диэбэппит, ону билигин хулу Алдаҥҥа аллараа кураанах диэн бөһүөлэк баар дии. Эп ити гимназия оҕолоро холобур алын кылааста наһаа үчүгдүк толороллор. Төрөппүттэр хайдах кыһаллалларый? Майа ити тугун оскуолатын эттим дии Филипп Гаврильевич иннэ Елена Николаевна Чичахова диэн алын кылаас учуутала. Хаһыс да кылааһын бу манна туохтаата. Кылааһынан толорор бэ мен ылбычча дьыала буолбатах буолар. Ото түмэр да буллаҕа ди бары биир туох эрэ биле Аны киниэхэ үөрэммит толорбут оҕолор хайдар бары бэрээдэктээх иҥин диэннэрини бэлиэтииллэр. Намҥа баар улуустааҕы гимназия биир идэлээхпит география учуутала холобур кини эмиэ үчүгэй баатык үлэлэһэр. Сөп, аман. Онтон дьэ бу кырдьык күндүгү толорорун туһунан, онтон уонна үөрэҕин туһунан кырдьык кэпсэтиэххэ. Хаһыс класс буолдун? Быйыл 11-пин. Быйыл бүтэрэбин. Аха. 11-ке ханнык предмети сөбүлээн үөрэнэҕиний? Мен оттон төрүт литератураны Биллэн туран физкультураны уонна английскай. Географияны диэбэтэ. Эһээтин эһээтин тугун эппэтэ. География киниэхэ күннэтэ баар буолан араскыта кыра даҕаттан баар буолаа дии. Сөп, аты тибар доҕотторун, атастарын, табаарыстарын төһө сэргииллэрий бу бу күннүгү ин толороргун билэллэр дуо? Ото бирдэ хаан эрэ эппитим. То бу биллэн туран тух буолар буолуй. Биир дисциплинаны кытаатыннарар дьарык курдук. Уонна бу миэхэ сыһыаннаах буолан мин бэйэм маны толорум, кинилэргэ атын тугу бэйэлэрэ дьыалалаахтар. Ону хайаан да толоруохтааҕын курдук буоллаҕа дии күн аайы. То блин уже миэхэ привычка курдук. Сөп, аман онтон эһэн туйаҕын хатырыхын баҕарбаккын да. Үөрэхин оскуолаҕын бүтэрдэххэ ханна үөрэнэ киирэн? Быһаарыннын дуу? Быһаарыммытым. СУФУга эти исфир тыл үөрэҕин факультета бар. Тыл үөрэҕэ. Ата мин билэрбинэн ийэтин ийэтин туйаҕын хатарар. Күндү көрөөччүлэрбит махтал биһиэхэ бу ыйытыы бөҕөтө ыыппыттар. Туох диэбиттэр? Күн-дьыл туругун кэтиир WhatsApp нөмөрүн ыытыаххыт дуо диэбиттэр. Күннүк атыыга ханна баарый диэбиттэр. Күндүк даҕаны. Күннүгү булуохпутун хантан булабытый? Күннүгү Дьокуускай куоракка кинигэ маҕаһыыннарыгар ити айар кинигэ маҕаһыынтан уратыларга барытыларыгар баар. Горпечать киоскаларыгар, историческай музей ити паркаҕа ити маҕаһыыннарыгар баар. Онно маннык диэн ыйыппыттара. Эбээлэр эһээлэр хайаан даҕаны атлаһан сиэннэригэр бэлэхтиэхтэрин бэлэхтиир тустаахтар. Тарас Лукич Тускуллуун билсэҕит дуо диэбиттэр. Тарас Тарас Лукич Тускуллуун бу 2016 сыллаахха маҥнайгы күннүк оҥорор бутан мин билсэ сылдьыбытым кини онно манна радиоҕа үлэлиир этэ. Уонна билгэһит быһыытынан кини биһиги бу 18 тыллаах күннүкпүт эримэ киирэн турар. Онтон кинини кытта бу талбан биэриигэ 19 сыллаахха мин Тахса сылдьыбытым. Тахса сылдьыбытым. Аха неделя аайы маннык күнү-дьылы кэтээн көрөр неделяҕа биэрэр этим. Уонна бу Наһаа кишка олохтоҕуна конкуренциялык диир. Наһаа түбүктээх, элбэх баайыны бириэмэни ылар дьарык диэммин ити Тарас Лукич хайдах итини барытын түмэн кэпсии кыайа сылдьарын диэммин сөҕөбүн эрэ. Биир идэлээҕим буоллаҕа дии Тарас Лукич. Онон ити холобур Бу айылҕаны кэтээн көрүү, кинини ырытыы диэн улахан дьыала. Ото саха сиригэр уопсайынан элбэх киһи баар буолуо дии кэтээн көрөр, билгэһит. Эмиэ туох эрэ уопсай биир группалаах дуу, түмсүүлээх дуу баар да маннык көрсөр, кэпсэтиһэр, ырытыһар. Оннук ото ити WhatsApp эппитим курдук ити WhatsApp группабытыгар иннэ билсэбит, иннэ Бүлүүттэн Васильев Алексей диэн ити Халбаакыттан бу дөрүн-дөрүн хаһыаттарга тахсар ити Бүлүү өттүн ылыктыыр эдэр киһи. Кини Дьордонун ыраастаҕа дии. Уонна ким Варламов Андрей диэн ити Чурапчы Мугудайыттан зоотехник кинини кытта ыкса билсэр этим. Уонна оттон билиҥҥи урукку дьылдьыттары мин үөрэттэҕим дьэ. Инньэ гынан бу туох баар бу саха сиригэр тахсыбыт кинигэни барытын булан, бу кинилэр тугу хайдах билгэлииллэр этэ, инигин барытын биһи үөрэппиппит. Итиннэ дьиҥэр этэрим наһаа элбэх, онон арый холотуйдахпына, бириэмэлэннэхпинэ, итиннэ холобур этэрим элбэх дьиҥэр. Биһиги ытык көрөөччүлэрбитигэр бу эн мин эн ыстатыйаҕын ааҕан ааспытым, онно эн бу биологическай тэтим туһунан кэпсиигин дии. Ити туһунан кыратык сырдат эрэ. Күн тахсарын, онно күн киирэрин туһунан. Айылҕа тэтимэ диэн. Ити айылҕа тэтимэ диэн оттон биһиги буоллаҕына бу үйэ наһаа уларыйда, биһиги олох киһи атын буоллубут дибэт да урукку холобур хас эмэ тыһыынчаннан хылыннараты киһи баар этэ, билин киһи баар, онно оннооҕу киһиттэн олох атын баппатта. Урут оттон күнү кытта уһукталлара, күнү кытта утуйаллара булу дии. Онтон айылҕабыт уларыйда да. Айылҕабыт уларыйбата, сарсыарда күн тахсар, киэһэ киирэр, ыйбыт эмэ хүрбэ тоҕус аҥаар укка эргийэр эбитэ. Ону айылҕаны кытта күрэстэһэр, айылҕаны кытта бэт былдьаһар наадата суох. Айылҕа диэн айылҕа курутун баар. Ону кини күүһүн, кини тэтимин бу биһи күннээҥи олохпутугар туһаннахпытына, сөпкө туран, сөпкө хамсанан, сөпкө аһаан сырыттахпытына, биһиги чахчы даҕаны бу үйэбит уһуур кыахтаах. Оҕолорбутугар тириэттэхпитинэ. Оҕолорбутугар тириэттэхпитинэ. Дьэ бу олунньу уон күнүгэр хаҥа саҕаланар диэтибит ыйбыт. Бу манна киһи тугу гыныахтааҕый ый толуутугар? Хаҥа ый нууччалыыта новолуние диэн. Бу эмиэ туспа сиэрдээх туомнаах хас биирдии омукка араас-араас холобур. Ону бу хаҥа үүнэр ый эр киһиэхэ күүскэ дьайар. Толору ый дьахтарга күүскэ дьайар. Онон итини эмиэ өйдөөн хаалыахха наада. Эр киһини бу хаҥа ый тахсарыгар тыытыма диэн. Өйдөтүн да. Аны бу хаҥа ый тахсан баран кини үүнэр кэмигэр үрдээх күүстээх энергетика кэлэр. Итини таба туһаннахха күннээҥҥи олоххор былаанныырга риҥин дьэ бу баһаалыста. Ый туолара диэн киһи эмиэ хас 70% ууттан ыйы кытта оҥоһуллан турар. Ол иһин уу кэлэрэ, уу түһэрэ эмиэ барыта киһиэхэ эмиэ дьайара буолар. Дьэ наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Киһи кэпсэтэ кэпсэтэ олоруох курдук. Маны ыйытыы ыйытыыттан ыйытыы өссө тахсан иһэр курдук. Дьылаха махтал биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, сүбэлээбиккитигэр интэриэһинэй кэпсээҥҥит иһин амаҥ үөрэххэр олох кытаат, талбыт идэҕин олох баһыла. Оннотон дьиэ кэргэҥҥитигэр туох баар бары үчүгэйи. Махталы кытта. Бу эһиэхэ Оо, махтал! Эмиэ туспутугар туһаныҥ. Кэтэниэхпит. Күндү доҕоттор, угуйу кэнниттэн көрсүөхпүт. Всей семьей диэн бырайыак иитинэн бүгүн аҕабыт уонна чинчийээччи Андрей Аргентов туһунан хаартыска выставка тарыллар. Выставка Аргентов бастакы нуучча Чукотскай тылдьытын оҥорбута 145 сылыгар ананар. Күндү доҕоттор, быыстапканы бары дьиэ кэргэнинэн Саха сирин национальнай архыыбыгар баран көрүөххүтүн сөп. Олунньу 13 күнүгэр диэри быыстапка туруоҕа, онон доҕоттор көтүппэккэ бараҥҥыт хайаан даҕаны билсиҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Киириитэ босхо. Киириитэ босхо. Күндү доҕотторто биһиги икки сылдьыттарбытыгар киирэбит. Биһиэхэ бүгүн доҕотторто билэрбит курдук. Ким халындаары маннык халындаары арыйдахтарына били туоба бырааһынньыктар, туоба күннэр били суруллан турар булааччыктар дии. Онон доҕоттор кыратык өҥөйөн көрүнэрэ бүгүн туох күнэй? Бүгүн туох күнэй? Саамай сөп. Олунньу аҕыс күнэ биһиги Россияҕа билим күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги бастакы ыалдьыттарбытын кытта, иккис ыалдьыттарбытын кытта билсиэхпитин баҕарабыт. Историяны чинчийэр идэлээх науканнан дьарыктанар дьиэ кэргэн. История билимин кандидаттара Айтал Игоревич уонна Капиталина Максимовна Яковлевтар. Здорово. Үтүө күнүнэн. Бырааһынньыгынан. Махтал. Яковлевтар биһиэхэ бүгүн бастакы ыалдьытынан киириэхтээхтэр этэ, ону хойутууллар диэн эппиттэр. Ол иһин биһиги онно кыратык рокировкаланан биэрдибит. Билигин эһиги хантан эрэ наҕараада ылан кэллигит. Туохха билигин как раз университетка туох буолтурар, улахан тэрээһин буолтурар. НТС заседаниета. Онно буоллаҕына бу, бу, бу наука күнүгэр, билим күнүгэр диэн ким туох үлэлээбитин, туох ситиһиилээҕин барытын түмэн туох диэн илии тутуурдаах туохтаах наҕараада биэрдилэр, онно кэллибит. Иккиэҥҥитигэр биэрдилэр. Кимиэхэ биэрдилэр? Иккиэммитигэр биэрдилэр. Дөрү көрдөрү хайыҥ эрэ наҕараадаҕытынан эҕэрдэ. Наҕараадаҕытынан ити ити истиҥ эҕэрдэ биһиги көрдөрөр иһитинэр компания аатыттан, биһиги көрөөччүлэрбит ааттарыттан эһиэхэ ити истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Өссө даҕаны үүнэ, сайда чэчирии турун уонна науканы сайыннары турун биһиги историябытын диэххэйиҥ. Чэрэ ата биһиги Яковлевтары кытары билсиэххэйиҥ уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр билсиһиннэриэххэйиҥ. Айтал кэпсиирин буолуо да бэйэн дьиэ кэргэн туһунан. Хантан Ким бу биһи студенны дьон билсиспиппит. Иккен бир факультет көрөн. Иккен бир факультет көрөммүт аха. Бир курска. Атын группаларына. Онон сылдьан билсиһэн 2002 сыллаахтан диэхэ да бастакы курсканы киирбиппит исторический факультетка. Студенну сылдьан. Студен. Онтон 2007 сыллаах да 2007 сыллаах ыал буолбуппут, диплом защиталаабыппыт. Онтон сүрүн кэрчиктэрэ диэтэххэ Капиталина бастакынан защиталаабыта кандидатская 2011 сыллаахха. Мин онно Мархаҕа дьиэ тута сылдьабын. Онтон 2014 сыллаахха бэйэм защиталаабытым. Как раз Дьиэҕин туттан, ирэх тура хананан бараҥын дьэ туоххар түһүнүн. Уонна оҕо уруу. А, ону оҕолордохпут икки. Икки оҕолоохпут. Кыыспыт 14-үгэр сылдьар, уже бу апрель бүтэһигэр 14-үн туолар. Уолбут 5 саастаах, садикка сылдьар, кыыспыт 7 класска үөрэнэр. О, ата бу кандидатскайгын көмүскүү хүдьэҥин. Да, биир биирин саҥа туолбут оҕону хаалларан бараммын барбытым, Айтаал көрө хаалбыта. Онно дьэ хайа. Нормально, үчүгэй. Ону декретка олороммун суруйбутум. Аты декрет кэмигэр дьэкэрэ аҥарга туох баар айар кута барта хайдар, тупсар, диэххэ Мин эмиэ историяны наһаа интириэһиргиини интириэһиргиибинэ. Билигин бары интириэһиргииллэр. Аха, киһи барыта интириэһиргиир, саха барыта интириэһиргиир доҕоттор. Бу соторутааҕыта туохха иһин баран кэлбитим Ыргаадаҕа, эти Москваҕа баран докуменнары үөрэтэ сылдьыбытым Андриан Афанасьевич Борисовтыын. Сенин 16 сыл үйэ диэн наһаа интэриэһинэй. Эн эмиэ бу эн үлэлэргин туһунан кэпсээ эрэ. Бу бастакы үлэн ханнык этэй? История ханнык кэрчигин үөрэтэр? Бастакы мин бэйэм история билиминим, история науката диэн да. История буоллаҕына бу олох дьаһах хайдах хамсыырый, туох сүүрээннээҕий, улахан глобальный хамсааһыннары үөрэтэр. Күннээҕи олоххо бэйэм буоллаҕына бу билиҥҥи бириэмэҕэ. Бастакы туох мин истибиппинэн туох эрэ били туох диэн этэй? О дьэ, өйбүттэн көтөн хаалбыт. Этнокультура диэн. Ото билигин хаамай туох актуальный тема этнокультурной идентичности. Киһи бэйэтэ культурата, омуга туох интэриэһин бэйэтин туох тэнэрий диэн. Ол биһи историктарынан быдьактанабыт. Ол историктар дьарыктарбытыгар как раз вот Капиталина тематыгар этнография киирэбит, этнология диэммит. Он антропология диэн. Бээ-бээҕит темаҕыт дьөрүлэһэр болады. Билигин буолан эрэр сороҕор. Күннээҕи олоххо хайдаҕа дьэ бу Мин билэрбинэн, осунан бу учуонайдар били наар бэйэ-бэйэлэрин кытары хайыылар, бэт дьаһаллар, били темаларын хайыылар. Онтон мин көрөрбүнэн наар били киисэ сылдьар курдук буолааччылар. Оттон иһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдаҕа? Икки история хайдах? История туһунан дьиэбитигэр улаханнык кэпсэппэппит. Туох да оннук буолуох. Хайан кэпсэтэн киирэн бардахпытына уже маннык дискуссия. Дискуссия. Ханнык баҕар ханнык баҕар бу маннык түмсүүгэ история туһунан кэпсэтэн бардаххына хайаан даҕаны били атын иин араас били туохтар араас санаалаах араас санаалар буолааччылар ким эрэ ким эрэ били эһээтин эбээтин эппит үһүйээннэрин кэпсиир ким эрэ ол кинигэҕэ булбутун кэпсиир онтугата иһин бир барыта иин араас буолар. Туох били исторический память үс тирэхтэх хурка киирбит били үһүйээннэрдэн бар иккис туох онно үһүс буллааны били материальный хаһыы туга археологическая наука туохтара ону түмэннэр историктар биһи куру көрөһөтүбүт уонна этнографтар эмиэ хайыллар дьарыктаналлар. Онтон иһиэхэ дьэ бу историянан дьарыктанар туох кэрэхсэбиллээҕий? Хайдах ыстыбыккытый уонна бу наукаҕа? Наукаҕа. Бастакынан наука Исторический факультетка киирэн баран мин научный руководителинэн Анатолий Игнатьевич Гоголевы талбытым. Кини мигин аты көрөн, били хаян бэлиэтии көрөн. Аха, бэлиэтии көрөн, бэйэтэ тема предлагайдаабыта бу киэргэллэри үөрэтиэххэ диэн. Ону кинини истэммин, дьэ, кини кытта бииргэ сылдьаммын бу дипломнайбын суруйбутум. Ол кэнниттэн сразу аспирантура киир диэбитэ. Ол аспирантура киирэн баран кэргэннэри саха сахалар эрэгиэнэ буотах атын тюрк народтар гиэнэ эмиэ үөрэтиэххэ диэн хайаабыта. Ону вот алтайская группа языков диэн ылбыппыт. Онтон хаҕыы дьэ уонна бу манна күллээн бардаан холобура учутал ийэм олохун хэбэтэ буллаҕай дии. Онтон биһи манныгы Үлэбит учутал. Аха, учуталлаабыппыт. История преподаватель история. Бэһис курска холбоһон бараммыт, ото хаччы надо буллаа дии. Школа үөрэтэ киирбиппит. Онно мин эдьиийим школатыгар личность частная школа иккиэн историктарынан киирбиппит. Манныгы выпусктарбытын олох наһаа чүдүк өйдүүбүт. Манныгы ЕГЭ эгин туттарбыт оҕолорбутун. Этэҥҥэ туттардылар. Этэҥҥэ туттарбыттара. Билин санаан көрдөххө, онтон аҕыйах да сыл били балыстар эбит биһиттэн. Биэс алта. Билин уже хайдар бир курдук сылдьабыт дьэ кинилэри кытта. Онтон онтон уже университетка били аспирантураны бүтэрээн хайаан баран преподавателинэн киирбиппит. Старший преподаватель мин этим, айтал ассистентынан киирбит. Хамы кырталар. Ассистент, старший преподаватель, бин доцент. Ат билигин историяны үөрэтэр судургу соҕус буо дьуркутнааҕар. Дьэ холбор орук энциклопедиянан, учебниктарынан эрэ үөрэтэр буллахпытына билигин араас видео бар, интернет ситимигэр олус элбэх холобура информация олус элбэх буллаҕа. Ол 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 ырхан холор була этнографтарга эмиэ туох буолар була да? Холор мин мин сүрүн темам туох история повседневности диэн. Күннээҕи олох хайдаҕай, бу киһи хайдах олорор диэн. Тыыннаах киһи. Ол ата как раз бу эппитин курдук барыта бу интернет ситимэ, кинигэ буоллун, хаһыат буоллун. Даже маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ, бу ханнык эрэ товардар хыналара бу атыыһыт турар уонна уочарат үөскүүр ол биһи тема буолар историктар. Олох били хаама даже маннык олоромун бу историяны көрө олоробун диир курдук. Туохта куһаҕаннаах биир эми. Үчүгэйдээх тан куһаҕаннаах. Хайдах көрөҕүн холбур историк хараҕынан көрдөххүнэ олоҕу олох атыннык көрөр булаан Оттон историк бу историктар диэннэр биһиэхэ сыыһа көрөллөр историктары кыраайы үөрэтээччилэр диэн. Кыраайы үөрэтээччилэр диэн краеведтэр. Краеведтэр диэн бу бу дьыбаҥҥа бу сүүс сыллараа өттүгэр бу дьыбаҥҥа ханнык киһи олорбутай туох диэн эппитэй диэн көрөр. Онтон историктарын киэҥник көрөллөр. Киэҥ холобур. Биһи историктар туохпут буоллаҕына хаамай кырата диэн кыччаабыта диэн Россия үрдүнэн туох оннук сүүрээннэр бааллар буолбуттар. Ол, ол сүүрээннэр исторический процесс хайдах киһиэхэ күннээҕи олоҕор дьарбытай диэн ону үөрэтэр биһи. Киҥник көрөбүт. Онтон археологиянан дьарыктанаҕыт дуо? Хаһыыннан. Оттон практика туохтар практикалаахпыт? Да, практикалаахпыт. Студенттар практикалар бар. Маныгы курс кэнниттэн биһи биһи коллегаларбыт археологтары кытта бассааччыбыт. Тоҕо диэтэххэ этнография археологияны кытта били бииргэ сылдьар буолахтара дии. Быйыл сайын өссө по туохтан Казахстантан Евразийский национальный университет ыҥырыытынан археолого-этнографическая летняя школа диэҥҥэ сылдьыбыппыт, бииргэ организациялаабыппыт игин да, онно ол дьэ оҕолорбутун эйиндьэ барбыппыт. И быһа степка олорон. Бу көрө олоробут. Степка олорон. Олох интернета да туга да суох диэбит курдук. Оны хаама интирихиней диэн. Оксе бу кыпкыра оҕотун эмиэ дээдэ. Барса бахая. Археолог. Ати өссө бити бэйэтэ булбута хадьыр ити. Оонньуу хыдьыр маннык курган турар. Оонньуу хыдьыр. Оннары көрөр уна этер. Мама көр бу туох дип. Тоҕо уруйдаммыт дьиэ. Түгүрүк бар дип. Круг есть, круг. Онтон маны көрдүбүт, уундан сытыбыт. Арай буоллаҕына туох эбит, архаар эбит, чубуку. Аны тиэрэ турар чубуку. Бараҕаллыбыт тааска дьэ, бараҕаллыбыт. Бараҕаллара тура тааһылан оонньоон көрөн. Сыт хараҕа хытыы булла. Ол ата интерестээх булахтара дии. Туор бар була. Ата кыз кыз вообще үс саҕыттан сылдьар. Сайын аайы сылдьар. Археологическая сөбүлээн бээтэ сылдьар. Сөбүлүүр. Анан археологтар үлэлииллэр, хааллар булла. Хааллар тугу эрэ үөрэтэллэр, этнографтар сысталлар онно. Биһи историктар илиһи бараммыт халлааны көрһө дьүдүһэ. Ону били туох ол Казахстаҥҥа хартахпытына экспедиция кэнниттэн конференция буолбут улахан. Онно как раз били историктар, археологтар, этнографтар түһэллэр бу автобуһунан тиийдибит. Памятник бар биир. Ким диэн Бозок. Хаамай бастакы куорат диэххэ да. Ону улан көрөбүн, арай археологтар түстүлэр даҕаны манна хири көрө сылдьаллар. Этнографтар кытта бил тугур булааралар диэн. Историктар бары биһэ көрө сылдьаллар. Халлааны көрө сылдьаллар. Билдьэ оннук маннык скифтер, оннук маннык империялар инди кэпсээннэр олбар араастаах. Оннук же эмиэ ол били археологическай этнографическай практика бардахпытына историктар эмиэ таһараатыбыт. Ону били историктар деревине тахан оҕонньоттор кытта кыдьаастар кытта кэпсэтэн деревине олоҕо хайда уларыйы киирэрин көрөбүт. Билигин хаама интэриэһинэй вопрос тыа сирэ уонна куорат олохтоохторо, тыаҕа олорор дьоннор уонна куоракка олорор дьоннор ситимнэрэ сүтэн эрэр дуу, эбэтэр наоборот кытаатан эрэр дуу диэн вопрос турар проблема. Ону биһимен дьарыктана сылдьыбыт. Ата билигин эһиги иккиэн ХИФУга преподавателлигит. Билиҥҥи оҕолор, билигин билиҥҥи ыччат историяны төһө интириэргиирий? Интириэһиргииллэр, аха. Биһиги историческай факультекка уота хатын факультеттарга эмиэ историяны преподаем была диэн Айтал Иен. Иен, Институт естественных наук. Лекция хатына. Как раз пара булуктах. Финансово-экономический институт эми пара булуктах это. Наһаа кэпсииргит буолуо Тардыһаллар буолар. Тардыһаллар, аха. Ата историяны оҕолор сөбүлүүллэр. Аха, интириэһинэйдик кэпсээтэ. Атын учуталтан олус тутулуктаах историяны киһи хайдах кэпсиириттэн дии. Ата учутал учутал уоттурба киһини. Ол уоттаабыта историяны хөмүлээннэр биһиэхэ факультетка кэлэннэр киирэллэр. Дьонно биһи муостарын үчүдүк үлэлээммит историканабыт. Биһи факультеппытыгар олох улаханнык маннык интириэһиргээбит оҕолор киирээччилэр дьэ. Уже кыраларыттан историк буолабын диэн туран оҕолор киирээччилэр. Олох Бихибэбит сөҕөбүт, сороҕор маннык тетрадкалаах им булааччылар онно высказывание интересно выписывают. Олох кыраларыттан аха. Атын хин бир биле туохтар ол онно интерестері туохтар ин үөскэтелер булда ди. Ити туохка ту мааны пиппитти. Ити диваны көрөн баран манна кимер. Краеведтер. Краеведтер ин үөреппит оҕолоро келелер буллага ди. Краеведтер Оны краеведтерин ары биле бээлере өссө кырды кэбен сабан ин берелер булла. Келен оҕолор оҕолорго келеңин эхитни катары бэббит жахан тура этихейин сатаабаттар да. Холобура хоох оннук болбата хата ин дебеттер да. Сатыылар болар. Ну это правильно. Оннук бар бухта. Тойхан народ бейтин историятын туһунан мөккүспэт боллаҕына, бейтин народун туһунан ханааты хоох боллаҕына, олатан өлбүт народ, сүппүт народ. Очо интерес бары не күчүгэй. Интерес, отон интерес бара диэн били арас-арас уруйуннаах булла. Холор эн конференция таастаххана эн бэйэн коллегаларын кытта эмиэ научный тылына кэпсэтэҕин. Онто күннээҕи олоххо бу маннык били автобуска киирдэххинэ или ханнара били банникка олороҥҥун доҕотторуҥ кытта Барсойдук. барсойдук кэпсэтэргэ дьонно маатырыаххын да сөп, үһүйээни кэпсиэххин да сөп, охсуоххун да сөп ол быыһыгар. Онно биһи оҕолорбут трибунаҕа сааралларынан сөбүлүүллэр. Тахсан. Биһиэхэ эрэ аудитория аайы трибуна бар буоллаах дьэ. Кафедра. Туох иһингэ бар да. Топ эргии баҕай маннык кафедра бар. Олох олох быдьа-быдьа тахсаннар. Трибунаҕа тахсаннар бээлэрин этэллэр бээлэрин санааларын этэллэр Ол да билиҥҥи оҕолор быдан аһаҕастар диэн этэҕит да? Уонна ханаалара хиппит болар хорохторо. Ол дьэ ол хиппит санаалара баҕар туора атын хирден диэбит курдук. Эн кыраты көннөрөн биэрэҕин. Ото били көннөрбөппүн мин. Учутал бутах булам диэбит. Направляем. Маннык маннык көрдүм мин этэбит. Салайан биэрэҕин. Салайан биэрэбит. Өйдүр дөйдөбөт бэйэтин дьылыта. Учутал учутал преподаватель. Отон эн киниэхэ чинчийиигэ кыах биэрэр буллаан. Халгыы биэрэтин. Илиибин уунан биэрэбит. Кэлэн ылан тутуһар да тутуспат бэйэтин туга кыһалҕата. Ото бу хаацкаларын көрдөхө оҕолоргут наһаа үчүгэй эйгэҕэ интириэһинэй баай эйгэҕэ улаата сылдьаллар дии. Хайдах иитэҕитий? Дьэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр сылдьанара историяны кэпсиигит дуо оҕолоргутугар төһө сыһараҕытый? Хантар наһаа интириэһинэй дии. Мин эми үс саастаах инник археологическай раскопканан дьарыктан аһар киирим сыырар. Кырдьык даҕаны сэр. Отон туох кружокка дьыллар. Кружоктаахпыт как раз бүгүн буолан биһи киргиэххэ буолла туһунан. Университет университетпытыгар гуманитарнай подразделениелерге бастакы место булып биһими. Уже Тистиҥ төгүл. Научный статья хуребыт, ол научный статья как раз экспедициялар болалар. Экспедиция студенттар тахаллар, онно оҕолор материалларынан статья хуреллар. Ол кружокка тэрээһиҥҥэ буолан биһи оҕолор билиме Полина Янхоловар ол сүктэр хаджар билигин. Студенттар билигин сүктэр хаджар студенттара билигин музей улахан тутаах үлэһиттэрэ буолла. Бағана буолар дьонор ол ол ыалаҕалара тутаах үлэһиттэр киһи туох Онтон сайын ханна барыахтар исин бир сидер буохтар жибиин кытта. А так, конечно, кыспыт даже Малая академия наук член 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 кор болбута. Ага, кыратыттан конференция кыттан да. Ага, билигин эмиэ улахан ситиһилэрдээх. Ага, инники харды победителя еген. Ото уолбут билбэппин баҕар эмиэ Хайдах барыта билим да билим буолуо дии. Наһаа наһаа учуонайдаан учуонайдаан. Ото учуонайдар дьиэ кэргэннэригэр. Иллэн кэмҥитигэр бу кыратык историяттан сынньана таарыйа диэбит курдук тугунан дьарыктанаҕытый иллэн кэмҥитигэр? Хайдах аралдьыйаҕытый историяттан? Вот это историяң диэн туох буолла? Олох буолла. Театрга бараҕын, киинэҕэ бараҕын, онно көрөнгө бартын как раз били историческай туох курдук көрөҕүн. Процесс. Онтон онно онно манна сылдьарбытын путешествие диэн курдук да. Киинэҕэ дьуоппут. Киинэҕэ вообще сылдьар. Тебе туох баа буолуо? Дин бу мантыга били мантыган бу этнограф буолан били онтуга хуаҕа мантыга. Иккен критикалыы историческай кинени көрдөххөтүнэ олох туох маннык буотаха тетик Маннык буолбатах диэн буолбатах били режиссер көрүүтэ буолла. Онно тебе да бу биһи ылынабыт режиссер көрүүтэ художник били уруһуйдьуттуга турурута аха кини это мнение этого биһи убастыктаах буол историктар было. Сөп, оттон ханнара эти сири дойдуну көрөбүтүн сөбүлүгүт диигитти. Онно да бардахытына эмиэ били сынньалаҥ курдук сылдьыбакка буолуо диэн. Мен аар барын көрө истэ Музейга обязательно. Хомуйа сылдьар. Музейга. Оҕолорбут билэллэр, сначала музейга барабыт, онтон Онтон Бастатан туран музей. Музей. Онтон дьэ күлэй саҕаланар. Мин Саха сирин 35 35 улуус этэ. 35 улуусуттан 5 улууһа хаалла. Көрбөтөх улуус. Көрбөтөх улуустар, онон сылдьаммын көрөммүн. Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит билим күнүнэн үлэҕит сайдан истин, тиһилээх чинчийиилэри баҕарабыт. Айтал Капитолина биһиэхэ кэлээти улаханнык махтанабыт. Мин эмиэ бэйэм аппыттан иһитини билим күннэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны чинчийэ Саха сирин сайыннара турун диэхпит. Биһиги төһөннөн историялаахпыт, оччоннон биһиги кэнчээри инникилээхпит. Онон доҕоттор кэл биһиэхэ кэлээти итиистин. Биһиги угуйук кэнтэн көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэр. Үтүө күнүнэн биһиги үһүс ыалдьыттарбыт баһаалыста бу манна кэлэн олорунан кэбиһиҥ. Дьэ биһиэхэ бу бүтүн Россия үрдүнэн дьиэ кэргэн сылын аһар форумҥа олус ситиһиилээхтик баран кыттан кэлбит Новгородовтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллилэр. Дьэ, Аял Прокопьевич, Валентина Ревовна ситиһиилээх күрэххэ кыайыылаах буолбуккутунан эҕэрдэлиибит. Махтал. Көрөөччүлэр ааттарыттан, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан. Новгородовтар сэттэ оҕолоох, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн биһиэхэ Чурапчыттан бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Ото биһи көрөөччүлэрбит көрөн билбиттэрэ буолуо. Оннооҕор доҕоттор, бу соторутааҕыттар бу Владимир Путины көрсөн кэллигит. Улахан пуорумҥа Саха сирин саха дьиэ кэргэнин көмүскээн кэллэхтэрэ дии. Уонна номинация бөҕөтүн эмиэ биһиэхэ сүүйэн аҕалбыттар. Онон доҕоттор, иһитини итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэ, маннык кэрэхсэбиллээх дьиэ кэргэн хайдах үөскээбитэй, ханна билсибиккитий, дьэ, ол туһунан кэпсэтиэххэ. Дьэ, мин буллаҕына бэйэм Новгородов Аял Прокопьевич диэмин Таатта Аты көлүттэн сылдьабын. Алах курдаах Таатта Алах курдаах Таатта буолабын. Кэргэним Валентина Ревовна Чурапчы халыҥ хадаар аймахтартан төрүттээх. Биһиги буллаҕына 1993 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура колледжыгар үҥкүү салаатыгар бииргэ үөрэнэ киирбиппит. Омукубут историята 93 сыллаахха саһыары Дьокуускайдааҕы культура колледжа Чурапчы киинигэр Чурапчыга набор оҥоро кэлбитэ. Оччолорго уонна дэриэбинэ дьоннор оҥороллор этэ. Аан бастаан онно көрбүтүм. Анна биһиги Ытык Күөлтэн 15 10-15 оҕо буолан кэлбиппит. Онно ол туохха мин соҕотоҕун эрэ киирбитим. 15 оҕоттон. Аха. Онтон анна күһүнүгэр уже үөрэхпитигэр үөрэнэ кэлэбит сентябрь ыйга. Онтон уже дьэ билсэммит, төхтүргэ практикаланан, хайаан уже бэйэбит билсиһиибит саҕаланнаҕа дии. Ол курдук үс сылы быһа үөрэнэбит. Уонна дьэ бүтэрэрбит саҕана 96 аллаахха ыал буолабыт. Ыал буоларга хананабыт. Оттон бу буллаҕына биһиэхэ мин өттүбүттэн буллаҕына мин ийэлээх аҕам эмиэ эдэр сыдьаннар культура колледжыгар оччолорго культпросвет училище буолла дии. Онно үөрэнэннэр ийэм хормейстер гиэнигэр, аҕам баянист гиэнигэр эмиэ үс сыл бииргэ үөрэнэн бараннар эмиэ дьэ бу үөрэхтэрин бүтүүтүн саҕана эмиэ ыал буолбуттар. Хатылаабыт Ол иһин биһиэхэ эмиэ инник улахан традиция курдук буол династия традиция курдук буолан хатылааһын буолар буоллаҕа дии. Ол тэһигини үҥкүү холбоотоҕо дии. О, эдэр сылдьан төһөр элбэх үҥкүүнү үҥкүүлээтигит Эдэр сылдьанаттан Билиҥҥэ үҥкүүлүү Эдэр сылдьан Олох наһаа үчүн чэпчэки баатык үҥкүүлүүгүт. Билиҥҥээҥи ыла үҥкүүнэн үлүһүйэҕит, онно оҕолорго эмиэ үөрэтэҕит да? Үҥкүүнэн тыынаҕыт. Олох тыыналлара көстөр. Валентина оттон хантык төрүттээххиний? Мин Чурапчы Дириҥиттэн төрүттээхпин. Хатаак төрдүм Хадаар, дьоннорум Хадаардар. Онтон биһи Дириҥҥэ кыра эрдэхпинэ дьоннорум көһөн кэлбиттэр. Онон онтон олоробут. Маннык бу үөрэххитин бүтэрэн бараҥҥыт тутатына дьэ Чурапчыга олохсуйар эбиппит диэҥҥэ сананан бардыгыт Онтон оруобуна үлэ баар этэ Дириҥҥэ. Музыкальная школа этэ оччолорго. Ол онно ыҥырбыттара кэлэҥҥит үлэлээн диэннэр. Ол иһин сразу биһэн үлэлээх курдук сананаммыт онно сразу тиийбиппит. Онтола ол биир тэрилтэҕэ бычаангылы үлэлии сылдьабыт. Ой, ол сыдьанаан бүтэн баран бастаан үлэлээбит тэрилтэҕитэр үлэлии сылдьар. Сүрбэхсэ сылбыт буолла. Трудовой книжкаҕа тер биир эрэ сурутула. Киһи да хайы. Аял Прокопьевич, хэтте олохкут. Хэтте олох. Олох бэҕэтин билсэн баран, те үҥкүлээн баран, дьиэ кэргэн тэринэн баран, сэтте олонуохпут диэн былааҥҥа баар да. Сэтте олонуохпут диэн оттон хуа да буолла ди бастаан. Сена оттон биһиги бу колледжи бүтэрэн бараммыт Дьокуускай куоракка хаалар эмиэ туохтаах этибит. Үлэҕэ ыҥырбыттара театр танца кэлэн үлэлээн диэбиттэрэ. Онтон буоллаҕына биһиги ыал буолан хааламмыт бу дириҥҥэ сыбаайбалаабыппыт 96 сыллаахха. Онтон ол үлэ миэстэ көстөн кэлэр, кэргэним үлэлээх курдук буолан хаалар. Онтон кэргэним беременнэй, туох буллаҕа дии. Бастакы оҕобутугар, онтон уже хайда эрэ те эн декреккэ бардаххына оннугар мин киирэбин диэбит курдук уже хадара иккиэн үлэлээх курдук буолан хаалбыт, ол иһин дириҥҥэ олохсуйан хаалбыппыт. Дириҥ нэһилиэгэ диэн оттон тыһыынча күүс киһи олорор улахан баай дэриэбинэ. Эрдэ Чурапчы кэнниттэн иккис улахан дэриэбинэтэ. Онтон билигин сир-сир айат иһин биир дьоннор бараллар кэлэллэр буоллаҕа дии. Ол да буоллар биһиги бу дириҥи үбүлээммит дьонун сэргэтин, оҕолорбут бары дириҥи төрөөтөхтөрө кинилэр олор дириҥнэр буоллаҕа дии. Онуттан Хэтте оҕолонор диэн оттон мин кэргэним бэйэтэ бииргэ төрөөбүт иккиэлэр. Аны буллаҕаныттан ити бэйэтэ кэпсиэх ону. Мин 14 сааспар дьиэ кэргэммэр олох собус соҕотох оҕонон сылдьыбытым. 14 дылысы. Онтон дьоннорум балтыламмыппыт, балтыламмытым 14 сааспар. Онтон ыла дьэ ол балтыланан бараммын улаханнык хайаабатаҕым өссө. Студенны баран хаалбытым улаатаммын бэйэм. Ол иһин ол балтыбын улаханнык көрбөтөҕүм даҕаны дьиэм курдук. Онтон бэйэбит уже оҕолонон хайаан ол иһин наһаа ымсыыра этим хадара биир кылааһынньыктарым кылааһынньыктарым наһаа элбэхтэр этэ бииргэ төрөөбүттэрэ убай эдьиий бөҕөлөр этим мин онно наһаа ымсыырар этим ол иһин дьэ мин эмиэ хайдах элбэх оҕолонуохпун баҕарар эбиппин дьиэ курдук баҕа санаа кэлбитэ ол иһин оттон айылҕа биэрбитинэн Ол санааҕын Эл Прокопьевич, олох дьэ бу Чурапчыбын дии хананар буолуохтааххын билигин. Антон уже оннук диэн хананнаҕам дии бу. Чурапчы күнүттээбитим уже 30 сыл буолан эрдэйди. Олох төрөөбүт дойдун курдук буолуо Иккис төрөөбүт дойдум болар. Иккиэн биргэ үлэлиигитти искусство оскуолатыгар. Биһи буллаҕына Аксинья Васильевна Посельская билэрбикки буолуо саха бастакы балерината быйыл кини төрөөбүтэ 100 сыла. Туолар. Кини аатынан Дириҥнээҕи оҕо искусство оскуолатыгар мин дириэктэрдиибин, кэргэним буоллаҕына хореографтыыр. Бу школа уже тэриллэн үлэлээбитэ төрдөн сэттис сыла буолла. Төрдөһөттө сыл тухары кини биэс үсүк оҕону үөрэттэ. Билигин буоллаҕына сэттэ уонча оҕо бу культура искусство эйгэтин таланнар үлэлии сылдьаллар. Онуттан биһиги бэйэбит бу Чурапчы улууһугар икки музыкальный школа бар. Чурапчы киинигэр Чурапчыга бэйэтигэр, уонна биһиэхэ бу Дириҥҥэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги сыллата бу нэһилиэктэргэ элбэх оҕо искусствонан дьарыктаныахтаах, фортепианоҕа, баяҥҥа, ырыаҕа, үҥкүүгэ үөрэниэхтээхтэр. Музыкальный школа элбиэхтээх диэн сыалтан биһиги холобур оттон билигин бу аныгы үйэ сиэринэн диэн буолуо эбитэ дуу, хайдах дуу оҕолорбутун элбэтэ, контингеммытын элбэтэ таарыйа Биһиги Чурапчы нэһилиэгэр Хадаарга, Одьулууҥҥа уонна Чыаппараҕа эбии кластердаахпыт. Өссө тэнийэн биэрдибит. Өссө тэнийэн биэрдибит. Уопсайа 130 оҕону үөрэтэбит. Аҥардас музыкальнай школаҕа, билигин була холоро общеобразовательнай школаларга 6-10 оҕону үөрэтэллэр дибит да. Энно холоотохо биһиэнэ холоро 130 оҕо. Оннуттан мантан бу 130 оҕоттон түһэрбэккэбит өссө элбэтэн иһиэхтээхпит, онно үлэлиибит. Нэһилиэк оҕото улахан аҥаара барыта дьарыктанар диэбит курдук эбит. Дириҥ агрошколата туох начальнай кылааһын оҕолор почти бары сылдьаллар. Аҕыһончо оҕо дьарыктанар, онтон атыттар уже бу эбии класстарга үөрэнэр оҕолор. Атын дьиэҕэ туоку хайдах ол оччолбэх оҕону ханна батан үөрэтэҕитий дириҥ дириҥҥэ? Биһиги булахан 2016 сылга дылы икки объектаах этибит бэйэбит. Бастакы улахан объекпыт 1947 сыллаах олох эргэ дьиэтэ, туруга даҕаны эргэтэ. Онтон 2001 сыллаахха бу төрөппүттэр, учууталлар күүстэринэн биһиги урукку совхоз дьиэтин көһөрөн аҕаламмыт үҥкүү заалатын оҥорбуппут. Онтон дьэ бырбааччы үчүгэй үлэлии олорбуппут, онтон саха хаҥа сокуоннар киирдилэр, ирдэбил күүһүрдэ, инньэ гынан биһиэхэ дьиэлэрбитигэр сылаас туалеттар, сылаас уу диэбит курдук оҕоҕо оҕо тугунан ирдэбил хайаатаҕа дии. Ол иһин булаҕына улууспут дьаһалтата 2016 сыллаахха ураах таһаран Биһиги Дириҥ агро школатыгар үһүс этээскэ биир школа левой крылотун биэрэн, онно хиппилигин үлэлии хамсыылар. Школаҕа. Да. Хатын хачы оҕолорго ди. Аха. Үөрэнэн бүтээт даҕаны үһүс этээскэ таххан куруһуктарыгар дьарыктан киирэн. Оннук, оттон ити өттүгэр оҕолорго баҕас үчүгэй, тоҕо диэтэххэ кинилэр үөрэнэн бүттүлэр даҕаны олох үһүс этээскэ сүүрэн тахаслар да үөрэммитинэн бараллар. Онтон сорох оҕолорбут буллаҕына именно хореографтарбыт биһиги музыкальный школабытыгар хаам элбэх оҕолоох хореография отделениета буолар. Ол буллаҕына Павел Титович Пинигин аатынан спортивнай заллаахпыт. Павел Павлович Пинигин олимпийский чемпион аҕатын аатыгар туттарбыт улахан залата баар. Ол онно иккис этээскэ үҥкүүһүттэрбит үөрэнэллэр. Инньэ гынан билигин иккиэн благоустроенай дьиэҕэ оҕолорго үчүгэй условиялаах дьиэлэргэ олоробут. Ол гынан баран тэрилтэ аата тэрилтэ, бэйэтэ туспа дьиэлээх уоттаах буолуохтаах, хаһаайыстыбалаах буолуохтаахпыт. Ол иһин оттон инникибитигэр эрэнэн тураммыт ол туһугар үлэлии хамсыһыдьабыт. Хайаан даҕаны толлун аһаан. Бу бэйэҕит оҕолоргутун оҕолоргут төһө сыстыгастар музыкаҕа, үҥкүүгэ, ырыаҕа, дьиэ кэргэҥҥитигэр төһө баар уопсайынан бу маннык тенге? Биһи олорбут онтон кыра аттахтарына эмиэ барыларын музыкальнай школаҕа киллэрбиппит. Сэттэ оҕобут сэттэн үөрэннилэр. Ээ, бүтэрдилэр. Билин биэс улахаммыт бары үҥкүүгэ сылдьыбыттара, икки улахаммыт бастаан бальнай кружоктаах этибит. Бальнай кылааһа баар этэ. Аял Прокопьевич папабыт үөрэтэр этэ. Онно икки улахаммытын онно һырытынарбыппыт. Онтон үс кыыспытын үҥкүү народнайга һырытынарбыппыт. Онтон билин уолаттарбыт бааллар бэйэбитигэр, икки оҕолоох хааллыбыт дьиэбитигэр. Онно аҕалабыт бар манна куоракка бааллар. Аха, онно уолаттарбыт биирбит художественное отделениеҕа сылдьар, биирбит буоллаҕына баяҥҥа киирбитэ. Онно билин фортепианоҕа дьарыктана сылдьар. Сөп доҕоттор, ото биһиги билигин Новгородовтар дьиэ кэргэннэрин кытары билсэ таарыйа кыра сюжетте көрүөххэйиҥ. Валентина, Валя. Уже 25 лет, как мы семья. Счастливых 25 лет. Всю жизнь одним вдохновением в ритме одного танца. Мы родители семерых детей. Мы действительно познали большое семейное счастье. Родился наш первый внук. Человек, который меня всегда поймет и поддержит. Человек, который окрыляет. Мой самый близкий друг – это моя жена. А я, как и имя его, по-якутски ласковый, всегда настроен на светлое будущее, настоящий защитник нашей семьи, самый лучший отец. Где бы я ни была, я всегда вспоминаю о нем с гордостью и благодарю судьбу за то, что свела нас вместе. Наши достижения – это плод нашей взаимосвязи, потому что мы всегда на одной волне и понимаем друг друга без слов. Если один опустит руки, то другой обязательно поднимет. Вот так мы взаимодополняем друг друга, ведь мы это части одного целого. Наши самые большие достижения – это наши дети. Лишь бы они были здоровы, счастливы и стали уважаемыми людьми. Вот и настали времена, когда мы стали бабушкой и дедушкой. Это прекрасно, и это счастье. Уделяется, удается формировать в детях такие черты характера, как отзывчивость, доброту, ответственность, трудолюбие. Молодая и талантливая семья Новгородовых – победитель многих улусных, республиканских, всероссийских конкурсов, смотров и фестивалей. Дьэ доҕоттор, аха бу көрбүт видеороликпытын Новгородовтар дьиэ кэргэннэрэ бүтүн Россиятааҕы дьиэ кэргэн форумугар көрдөрүллүбүтэ, көрдөрбүтэ. Бу туһунан кэпсэтиэххэйиҥ эрэ. Россия бу дьиэ кэргэн форумугар хайдах кыттыыны ыллыгытый? Хантан бу эһигитини булан сиһилии кэпсээн эрэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ биһиги Саҥа дьыл өрөбүллэригэр били киэһэ оҕолорбутун кытта онньоон иин бараммыт сарсыарда хойут турар этибит. Биир сарсыарда эти төрдүс чыһылаҕа тоҕус чааска звонок тиийэн кэллэ. Министерство трудаттан эрийэбит. Эһиги дьиэ кэргэҥҥит бу Всероссийскай форумҥа семьялары таларга кандидатынан киирдилэр диэтилэр. Аны биһиги ээ наһаа үчүгэй дии бэт баҕайыбыт кыттар бэйэ буллахпыт дии диэтибит. Ол тухары Москваҕа бараҕыт, ханна эрэ буолар иин диэн олох эппэтилэр. Онтон Биһи Дьокуускайга буолар диэханыгы. Биһи була Дьокуускайга буолар диэханыгы. Онтон дьэ династия өттүгэр эбээҕитин иин дьэ барыаххыт хептоо диэтилэр, хеппөҕө буллаҕа дии диэтибит. Онтон дьэ нөҥүө күнүгэр хасыр да эмиэ эрии хартылар, онно ыйыттылар. Эбээҕит самолету тулуйуо дуо диэтилэр. Наһаа муодарҕаатым. Ханна самолету тулуйар? Араскы да хадары биһине бу ханара атын улууска, хоту улууска бар дьоннор курдук ханаатылар быһалаах диибит. Эриэмит эдэрим дуу иин диэн Эһо массыынанан кэлиэхпит. На главное самолету тулуйар үчүгэй диэтэхпит эбээбит. Онтон дьэ билин бу комиссия мустан эрэр, баһаардахпытына телефоннааммыт биллэриэхпит диэтилэр. Онтон дьэ телефоннаатылар. Онно үчүгэй баайдык. Дьэһиги Новгородовтар дьиэ кэргэттэр улахан комиссия кэнниттэн Москва куоракка 10 чыһылаҕа Всероссийскай форумҥа кытта бараҕат диэтилэр. Бабат. Бабат диэтилэр. Соһуйаммыт олох тугу да саҥарбаппыт бэйэ-бэйэбитин көрсөн баран ытабыт, телефоном улахан буолан истэ сытар буолла. Ону хайдах эрэ туох буолан хааллыбыт. Соһуйан хааллахпыт дии Москва куоракка Онтон дьэ ойон турдубут, түргэн маатык ойон тураммыт оҕолорбутун уһуннартаатыбыт, дьон эттилэр, олох Москва барар буоллубут, бу уонахсыс чыгылаа диэмит, оҕолорбутун уһуннардыбыт, иин кэпсээтибит, хайаатыбыт. Уонахсыс чыгыла ол хас... Бу же Бу биһиэхэ бэһис чыгылаа дэллэр. Эре. Да, бэһис чыгылаа дэллэр, уонахсыс чыгылаҕа бараҕат тиллэр. Кытта бараҕат тиллэр. Онтон иһи программаҕа тигин? Оны тугу да билбэппит. Тугу да билбэппит була. Онтон дьэ ити күнтэн саҕаланна. Ол же эбиттэн киэһэ уже министерство трудалар эрийэннэр туох параразу самолеппутун быһаардылар бастатан тураннар. Паспордарбытын, туохтарбытын дааннайдарбытын ыллылар. Главный ыытыахха наада. Сып-сап. Ону дьэ биһиги ол Саския Анатольевна хаамай биһитини дьаһайар куратор Министерство трудаттан электронканан да ыытар, ватсабынан да ыытар, онкотун бартын олох докумуоннарын сып-сап курдук ыыталаан иһиэхтээхпит буллаа дии, ону күскөлүлээппит, барта сып-сып курдук табыллыбыта, онтон дьол конкурснай туга киирбиппитигэр бастаан биэс түһүмэхтээх туга хайаатылар направлениены, ону булганы бу биэс түһүмэххэ бартыгар киирэбит диэмит биһиги өйдүүһүрдүбүт, ол быһыгар саныыбыт, ты бу Россияттан 69 регионтан кэлбит семья бу биэс түһүмэххэ бартыгар кытыннаҕына хаһан бүтэр конкурс Кынчыктаҕын. Онтон дьэ кэнники үчүгэйдик хайаабыппыт холобура ити биэс туохтан биир номинацияны талаллар эбит. Дэнни кынаммыт бэлэмнэнэн, хайаан даҕаны саха иһириттэн бардыбыт даҕаны оттон, конечно, биһиги бу саха традиционнай таҥаһын кэтиэхтээхпит диэммит сразу хайаатахпыт диэбэт, ону биһиги дьиэ кэргэммит специалиһэ Чурапчы улууһугар Татьяна Петровна Бушкова сразу бу улууспут дьаһалтатыгар этэн, бу семьялар Россияҕа Россияҕа Саха сирин аатыттан кытта барар буоллулар диэн этэн кини сүүрэн көтөн оттон биһиэхэ бу Дьүөгэ диэн Чурапчы нэһилиэгэр наһаа үчүгэй иистэнньэн туох сыах баар. Аны ол эһиги бу киэҥ халыҥ дьиэ кэргэҥҥитигэр хас ол аҕыйах уон күн иһигэр уон күн иһигэр уон икки киһиэхэ таҥас тигэн биэрдилэр. Ити ватсабынан тарҕаммыт сахалыы таҥаспыт ити уон хонук иһигэр тигэн биэрдилэр. Аны биһи дьүөгэ коллективыгар бүгүҥҥү түгэнинэн туһанаммыт эмиэн хаалханы махтанабыт. Биһи була дьүөгэлэргэ уже ити үһүс таҥаспытын тиктэрдибит. Эрдэ булаҕаны били эдэр сылдьаммыт эмиэ конкурстарга кыттар этибит, онно эмиэ тиктэрбиппит. Наһаа үчүгэй таҥастар. Наһаа үчүгэй таҥас. Сөп, онно Итинник курдук гынаммыт оттон бу эмискэ баҕайы түргэн баатыгын хостон баран кэлбиппитин билигин даҕаны үчүгэйдик хайаабакка сылдьабыт эптэ. Били арыччы уоскуйдахпын деген диэби курдук үчүгэйдик ылынар бу Бу маннык буолбута дуо курдук уже баран кэллэхпит. Билиҥҥээҥ өйдөнө иликкиттэр. Онно манна ыҥыраллар, ол иһин барабыт кэлэбит, олох үчүгдүк таххыбакка сылдьабыт. Ону туран өссө дойдубут президенин Владимир Путины көрүстүбүт. Дьэ ол туһунан Бу конкурска оттон бары билэргэ курдук үс күннээх конкурс буолбута 19-тон хүрбэ үс чыһылаадылы ВДНХ иһигэр наһаа элбэх павильон бар. Ол павильоҥҥа бартыгар маннык бириэмэнэн хасыртан киэһэҥҥэ дылы мастер-класстар, лекциялар, ол быһыгар конкурспут, онно барыта сылдьыахтааххын. Киэһэ бүтүүтүн саҕана эйгиттэн фотоотчуот көдьүүллэр. Ханнык лекция, ханнык мастер-класска сырыттыгыт диэн хэп. Инньэ гынан вынужденно сылдьыахтааххын, онно фестиваль, форумга баран баран Москваны кирие баран хаалбат буоллар. Ол иһин оттон Эһиги олох эбээҕит, бу оҕолорго бар олох 12 буоламмыт дьэ сыгааннар курдук сырыттыбыт. Минтруд була биһитин олох ВДНХ-ттан чугас диэн бу космос гостиница түһэрбитэ. Инньэ гынан космостан били суолу сирэн туораатын да ВДНХ таххан кэлэҕин. Чымадааммыты кыбылбытынан күн аайы көлүһүө чымадаанах көлүһүлээх чымадаанынан таҥаскытын таҥаспытын таҥаспытын почти олох күн аайы кэтэр этибит. Кэппэтэх күммүт биир иинэрэ күн буолуо. Онуттан мин хаамай биһиги хаамай хайааппыт диэн бу саха таҥаһа атын сиргэ тиийдэҕинэ наһаа шикарный буолар эбит диэн. Олох харахха быраҕаллар. Хайаан аҕай кэллим, соһуйан аҕай кэллим. Биһиэттэн инник кэтэ сылдьыбатах дьон буоллахпыт оруу диэн. Атын дьоннор булаана иһин национальнай таҥастар үчүгэйдик кэтэллэр гынан баран биир хайдах арыччы боростуойдук көстөр эбит. Биһи ыла наһаа шикарный эбит. Биһи даҕаны наһаа шикарный ботох була. Биһини боростуой традиционный сахалыы таҥас. Ору ыһыахха кэтэр таҥаспытын кэтэн бардахпыт. Ол да буоллар хин бир хайдара били барта дьүһүнэ барта тырылыбыт буолан били едине хоҕостук көстөр булай. Ваа, дитиэллэр да. Уон киһи барта дьон хараҕын бараҕаллар гына. Хаскаҕа түһэрии бөҕөтө буолла. Хаскаҕа түһэллэр, олай иһини кытта кэлэн түһэбит дуо диилэр. Көдьө көдьө түһэллэр. Олох эдэрдиин, кырдьаҕастыын бары. Оннуттан конкурска буоллаҕына биһи бэйэбит бу хака хэриттэн баран баран хайаан да хака фольклорун көрдөрүөхтээхпит диэмит именно бу эбээбит алгыһынан, арчылааһынынан, оҕолорбут буоллаҕына сиэллэри тутан киирэннэр маннык тураллар, ону ыалдьыттарга түҥэтэбит, оҕолорбут түҥэтэллэр, саламатын. Саха культуратын сиэри-туому көрдөрөр. Сиэр-туом. Оны хаамы бүтэһигэр дьэ ийэбит оһуохайдыыр. Манныкабыт план эбиттин туох курдук буллаҕа дии. Бартын бартын бастаан оҥоробут. Биһи былаан ах олорун тимдүр эрэ буллахпыт дии. Аны буллаҕына ийэбит хаһан да үйэтин саһан тохоро оһуохай таһаарбатаҕа. Ол иһин буллаҕына дьэ дириҥҥэ бэйэтир оһуохайдьыттардаахпыт. Олох үөрэхтээх оһуохайдьыттар бааллар. Олорто мастер классламмыт үөрэннибит. Ол уон киниһигэр. Ол уон киниһигэр аха. Кыыспыт буллаҕына хаһан да үйэтин саһан тохоро эмиэ оскуолаҕа үөрэһинэ сылдьан хомустаабыта. Онно эмиэ бу барарын хаҕана аҕыйах хонукка мастер-класс ылан эмиэ үрдүк сыанаттан туран хомустаата. Хаһан да гына Осына хаһан да гына хомустаабата, хаһан даҕаны оһуохай таһарбата дьонно бараммытын нууччаларга атын омуктарга көрдөрдөхпүт дьэ хайда баарынан. Баҕар оттон баар сахалар тоҕо диэбиттэрэ булугун билбэппит бэйэбит санаабытыгар бастыгы. Саха сиэрин туомун көрдөрөн көмүскээн Дьэ, кылгас кэмигэр улахан тургутун ааспыккыт дии. Антон хаамый улахан туохпут диэн бу көрсүһүүгэ били Россияҕа дьиэ кэргэнин сылын аһыллыыта буолан аан бастаан Владимир Владимирович Путин кэлиэхтээҕин кэлбэт буолбут үһү диэн буолбута, онтон кэлэр үһү диэн буолбута, онтон дьэ киһибит дьиннээхтик кэлэр буолла. Дьэ ол биир икки хонук инниттэн дьэ арааһынай проверка бөөтүн ааһан ФСБ хас биирдии дьиэ кэргэн не бартын хас киһитин бартын бэрэбиэркэлээбиттэр. 89 регионтан биирдии семья кэллэҕэ дии. Киһи бары бааллар. Аны бар элбэх оҕолоохтор. Бар элбэх оҕолоохтор, династиялар. Холобура хаама элбэх многодетная семья диэн хүрбэ икки оҕолоох семья кэлбит. Кинилэр буллаҕына бэйэлэрэ уонча оҕолоохтор, ону таһынан өссө оҕо иитэ ылбыттар эбит. Онно бэрэбиэркэлээннэр оттон Путины кытта көрсүһүүгэ уопсайынан бу кэлбит кыттааччылар 100% киирбэтилэр. Орохтор ФСБна хатаан ааспаккалар, ол хайдах ааспатахтарын биһи тугу да билбэппит, ким да туох да диэбэт. Барыларыгар маннык бейджи куду биэрэллэр. Бейдж ди. Онно буллаҕына биһиги бэйэбит эмиэ ааспатаҕа, иннигинэ эмиэ сылдьыбатаҕа. Хомойдо. А то хомойдоҕо дии, конечно. Москваҕа Ата онно кыра оҕолор киллэрбэт. Онно кыра сеттеттен кыра хаастаах оҕолор эмиэ киллэрбэттэр. Кинилэр киирэллэр, таххаллар, туалеттар индиэбит. Ону Путин киирэр залыгар киирдин да олордуу олоруохтааххын онно до конца. Дьэ хайдах эбит, хайдах эбит. Дьэ ини кыратык. Төһө долгуйдугут? Биһи ВДНХ павильонугар улахан зал бар. Ити араас мунньахтар бөтө буолаллар батта. Россия форума диэҥнигэр. Онно буллаҕына кэлбит семьялар барыларын киллэрдилэр. Барыбытар анал миэстэлэрдээхпит диэбит курдук семьяларга. Ону хайда миэстэ баарынан киирин олортоотубут. Э сирэккэ. Биһи буллаҕына олох бу сыанаттан төрдүс сирэккэ олорбут. Чуп-чугас. Чуп-чугас. Хаами бүтэһик эрээккэ, онтон бу кэннибитигэр бар эрээттэргэ барыта кумааҕылаах, барыта занятый диэбит курдук. Онтон олордубут, олордубут. Аттыгытыгар олох Бастакы О бэйэбит дьоннорбут олороллор. Семьялар. Барыта семьялар олороллор, династиянан кэлбит семьялар олороллор. Онтон дьэ Путин киирэрин саҕайа аҕыйах мүнүүтэ хаалбытын кэннэ манна кэннибитигэр эрэ киһи бэйэтэ киирэн кэллэ. Ой. Кэннибитин ханньаһан көрбүппүт, били тойотторбут, хотуттарбыт телевизорынан көрөр дьоммут. Госдума депутаттара, правительство чилиэттэрэ, председателлэрэ, министрдэрэ. Мин кэннибэр ровно бэйэм министрим Любимова Ольга Борисовна кэлэн Кэннибин ханньаһан көрөн билэр буоллаҕым Здрасте. Эр баҕайытык олордубут, олордубут, онтон мен кэннибин хайыстым да кэпсэппитинэн бардым. Болостум, бэйэбитин билиһиннэрдибит, биһи культура үлэһиттэрэбит, детская школа искусств мин директордиибин, кэргэним хореограф инди билиһиннэрдибит. Толгон олорботугут. Үчүгэй баайтык үөрдэ культура үлэһиттэрэбит диэбиппэр. Онтон ча мунньах бүтүүтүн саҕана Харская түһүөхпүт диэн кэпсэтэн бүттүбүт. Онтон Татьяна Голикова бу любимые, родные любимые форум комиссиятын председателэ эмиэ маннык улаҕаттыбытыгар олорбута. Барыларын телевизорынан көрөн билэр буллахпыт ди. Ала билэр дьоннорун курдук барыта. Буллай дибатта бары ти улахан баай дьоннор кэлэн олорбуттара. Онтон туохха тэһите курдук биһиги баран кэллибит. Онуттан хаамай туга диэн Бу саха сирин представляйдаабыттан биһиэхэ бу именно бу биһи дьиэ кэргэҥҥэ наһаа улахан чиэс бочуот буолла. Оннук баҕалаа Эһиэхэ эрэ буолбакка бүтүн саха дьонугар барытыгар чиэс бочуот буоллаҕа. Наһаа эппиэтинэстээх тэрээһиҥҥэ баран кэлбит эбиппит. Киһи олох киэн туттаһаныр дии киһи көрөн баран ааҕан баран о биһи сахалар дьэ маннык үчүгдүк бэйэбитин көрдөрөн кэлбиппит дьэ бэйэм курдук сананан кэлбиппит олох. Дьэ улахан махтал өссө төгүл эҕэрдэ дьиэ кэргэҥҥэ чэчирии турдун оҕолоргут ситиһиилээх буоллуннар. Онон сиэннэргэ доруобуйа доруобай сырыттыннар сиэттэр элбэх кэлэ турдуннар. Оскуолаҕа өссө да сайда турдун, элбэх оҕону наһаа үчүгдүк үҥкүүгэ угуйан үөрэтин диэхпин баҕарабын, онон эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарым этэ. Күндү доҕоттор, биһигитинин бииргэ буолбуккутугар улаханнык махтанабыт, уонна эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Көрсүөххэ дылы. Каллиоп бүтүн дьиэ кэргэн таҥнар саҥа маҕаһыына. Туймаада атыы-эргиэн киинин иккис этээһигэр. Каллиоп.